Hey beautiful people, welcome back to Ishan Zone. I hope you all are doing absolutely fine. Joining Daria for this reaction, and we are back with Talapati Vijay, guys. And of course, recently we have reacted to Bigil, and Yeah. still it's time for Bigil. It's still Bigil. So what are we reacting to, guys? We are reacting to this train station scene. It's a fight scene, yet it's a very emotional scene. That's what I have heard. So I'm very excited for this scene. The two Talapati I- Vijays, right? I love his emotional scenes because we have watched him in Theory, if you Oh. remember. And Master, yeah, but Theory one was quite intense, where Samantha was there and this guy comes in and he Yeah, I killed remember the pretty baby much. died. Yeah, that's Not right. died, but like, Yeah, it was quite emotional. So, anyways, guys, let's get in there and enjoy this together. So let's go. பா டன்னு நிஜமாப்பா பேசினா ரொம்ப ஆமாப்பா அது ஒன்றும் இல்லை கண்ணன் நம்ம பண்ணுற தொழில் தான் பிரச்சனையே உனக்கு அதுக்கு எந்த சம்மந்தமும் இல்லைன்னு வேலைக்கு சொன்னேன் சேர்மன் ஐயா புரிஞ்சுக்கிட்டாரு So he got into this. நாளைக்கே உங்கள் எல்லாரும் பேரும் லிஸ்ட்டில் வந்துடும் சந்தோஷம் தானே So now he can be a football player and play for the கட்டி nation. போடுறா so big step up. Yeah. I love that speech நியாயமா where he கிடைக்க goes வேண்டியது in to hug நிச்சயமா his கிடைக்கும். father. That's amazing. தேங்க்ஸ்ப்பா I love it. ஏய் இடம் பத்தலாம் பாத்ரூம் வைக்கற பேக்லாம் அடி உடம்பு பார்த்துக்க கப்போட வரேன் நல்லபடியா போயிட்டு வாப்பா. இல்லையே பா போனோமா வந்தோமாலாம் இருக்கக்கூடாது Bigile. போகிற இடமெல்லாம் நம்ம பேரை சொல்லணும் அடிச்சு நொறுக்கிட்டு வாங்க ஆயுசுக்கும் உங்கள் ஆட்டத்தை அவனுக்கு மறக்கக்கூடாது அண்ணா அதெல்லாம் மிரட்டிடலாம்ப்பா ஆமாப்பா இப்போ 4 பேரா போறீங்க பின்னாடி இந்த மாதிரி இன்னும் நிறையா பேரை நான் வழி அனுப்பி வைக்கணும்யா பண்ணிடலாம்ப்பா இங்கே நின்று இருந்தா பண்ண முடியாது ட்ரெயின் எடுக்கிறான் சரிப்பா சரிப்பா சரி வரப்பா எப்படில பா 15 நாள் நீ எப்படி ஊரில் இருக்க மாட்டேன் ஸ்டேஷனுக்கு அந்த ஐடி கார்டு வந்துக்கணுமே பா எங்க அந்த கிளம்பாத ட்ரெயினுக்கு டாடா காட்டுற மாதிரி நச்சு நிற்கிறேன்லப்பா அந்த சிகப்பு கூட யப்பா ஏய் டொனால்டு அந்த சேப்பு கூட தூக்கினு வாங்கடா அம்மா கொடைக்கல் கோகில கூப்பிடுறாரு வா மைக்கிலப்பா பாத்துருவாரு. அவர்தான் கூப்பிடுறாரு வா பாடுறல பாருங்க ஏஞ்சல் ஆசீர்வாதம் Pretending that she's not there. காட்டுறா. இல்லப்பா பிசியோதெரபிஸ்ட். தண்ணிக்கு என்ன ஆசீர்வாதம் முன்னாடியே ஆமாப்பா ஒரு கேனுக்கு 7 ரூபாயா தோம்பா பையன் கப்பு ஜெயிச்சுட்டு வந்துட்டான் நானே வீட்டில் வந்து பேசுறேன் என்னடா? அப்பா உங்களை ஒரே ஒரு வாட்டி கட்டி பிடிச்சிக்கிட்டுமாப்பா Oh my god. Now he make him walk towards அப்பா நீங்க தப்பா நினைச்சுக்கலாம் உங்க முன்னாடி ஒரே ஒரு வாட்டி இந்த பொண்ணை கட்டி பிடிச்சிக்கிட்டுமாப்பா It's amazing. பிடிச்சிக்கோ அண்ணா நீங்க தப்பா நினைச்சுக்கலன்னா நானும் ஒரே ஒரு தடவை அவன் தானே கேட்ட என்ன அடிக்கிறா வரப்பா ஆடா அதே எங்கடா எடுத்துன்னு போறேன் வாமா மருமவுல வா வரடா வரடா பை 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 பிகில வா கப்பு முக்கியம் பிகில கப்பு
the scene? The father and son? காலமே என்னை எங்கு கொண்டு போகிறாய் மன்னவன் சாகிறாய் கைகள் கட்டி பார்க்கிறாய் வாழ்க்கையின் என்னை விட்டு போகுதோ வீதியில் அத்தி திரும்பி வா எழுந்து வா திரும்பி வா எழுந்து வா துணையில்லா நிலையில்லா கூட்டத்தில் நிலைக்கும் உன் பெயர் எழு நீ இல்லா பூமியில் எங்கு நான் செல்லுவேன் திரும்பி வா எழுந்து வா திரும்பி வா எழுந்து வா எழுந்து வா கட்டி விடுறா. மாலைகளும் மண்ணில் வீழும் பொழுது மாலைகளை தானே எழுப்பிடுது வெங்கை வாழ்ந்த காட்டிலே வெங்கை வந்து நீரப்பிடும் கதையோ Okay, guys, what an intense scene. What an intense scene. It reminded me of my situation because when my mother passed away, I felt the same, you know, and when I was watching it, I could relate, and the aggression, killing all these people, oh my god, it just showed that the relationship both of them had, and yes, I couldn't control myself. It's like just whoa. Yeah, the saddest part is to never know Yeah. when the loved one gonna be taken away, and it's just, you know, in this scene they were happy the minute ago, you know, joking, and it was, you know, when you say goodbye, it's always like a very emotional moment, and then it just happened,
And I think it was already emotional, like the happy emotion we all experience, and then it's just like completely changed the tone. Really, really intense. And I think here one thing I have to say, not even for a minute I felt that he's acting. I just felt that actually it's happening in real with him, the kind of intensity, especially with the younger one, the younger version of Talapati, when he's sitting in front of his father and asking him to hug him. Oh my god, that is something else, you know. That was surreal, guys, an amazing scene. And yes, certainly his acting is amazing, but at the same time, this specific scene made me think about my own situation. Yeah, very personal. Yes, Had yes. a personal touch. Yeah, I had a personal touch. Yes, I guess this is it for today's video, and thank you so much for recommending it, by the way. And if you have enjoyed this reaction video, please don't forget to like, share and subscribe to our channel, and we'll see you in our next vlog. Till then, bye bye. You're like a circle that floats around me, keeping me